minu nimi on Pilvi Tering, olen aktsiaselts Sale Kokki alkohoolsete jookide tootejuht. Käsitöö alkoholi juurde me jõudsime peale seda, kui aastal 2016 me hakkasime tootma alkoholivaba õlut. Ja selleks, et alkoholivaba õlut toota, on väga lihtne, tuleb õllest kogu kange alkohol eraldada. See võib tunduda lihtne, et võtame õllest alkoholi välja, aga tegelikult on see protsess muidugi väga keeruline, et me kasutame selleks tänapäeva tipptehnoloogiat, kasutame vaakumaurutusmeetodit, mis võimaldab meil õllest alkoholi eraldada madalal temperatuuril, tänu millele jääb õlle maitse muutumatuks. Ja selle protsessi tulemuseks siis ongi see ainulaadne humalase nüansiga kange õllenaps. Hopsnapsi esimesed partiid me müüsime aastal 2017. Soovitame serveerida on siis kas ennem sööki aperitiivina või siis peale sööki digestiivina. Ja soovitame serveerida mitte sügavkülmast võetuna, vaid pigem ikkagi soojamal temperatuuril, et siis tulevad need maitse nüansid paremini esile. Me oleme mõelnud kange alkoholi sortimendi laiendamisele, kuid hetkel on meie prioriteetiks siiski selle hopsnapsi tutvustamine laiemale tarbijaskonnale.